Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Apa tikupasirani nkhani za pa Times zimene zawerengedwa mchichewa ndipo muli nkhani zambiri zofunikira mmenemo ndiye tiyeni timve kuti zikuti bwanji nkhani zimenezi. Mtsogoleri wa zipani zosutsa ku Nyumba ya Malamulo a George Chaponda amupatsa masiku awiri kuti apititse umboni pa nkhani yoti bungwe la National Registration Bureau, nrb, likupangitsa ziphaso za unzika zatsopano ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Lachinayi, aphungu 43 anagwirizana ndi ganizo loti a Chaponda abweretsedi umboniwu pomwe 37 anatsutsana ndi izi. Pemphero Malimba anali ku Nyumba ya Malamulo. Phungu wa dera la kumwera kwa boma la Chitipa, Werani Chilenga, anafunsa nyumbayi za kufunika koti a Chaponda apereke umboni pa nkhani yawo potengera zimene Standing Order 102 sub rule 2 imanenera. Malinga ndi a Chilenga, ndondomeko imanena mwachimvemvemve za kufunika kuti aphungu adzifotokozera nyumbayi ali ndi uthenga wokwanira. Izi zinapangitsa kuti aphungu ambiri ayikire kumbuyo ganizo la a Chilenga kudzera pa ndondomeko yovota. Apa wachiwiri woyamba wa sipikala ya nyumbayi a Madalitso Kazombo anati a Chaponda ali ndi maola 48 kuti apereke umboni pa nkhawa yawo. Poyankhula ndi Times, a Chaponda anati apereka umboniwu mnyumbayi. Tinazo ma evidence, palibe chopusa. Singandibwere muno kunena pamene palibe evidence, koma ngakhale ndikupereka evidence yo sili necessary chifukwa Standing Order 13 imanena kuti ukafunsa question yo abomawo ndiye akanayima ndikunena kuti zimene mukunenazo sizoona. M'mawu awo a Chilenga anati apitiriza kuyankhulapo pamene zinthu sizikuyenda mnyumbayi. Zimenezi zimene zikupha dziko lino chifukwa mumaganiza kuti mukakhala kumbali yosusa muzingosusa zilizonse. Apa si nkhani si yosusa iyi. Nkhani ndi yoti kodi malamulo athu ifeyo tikuwagwiritsa ntchito bwanji ngati nyumba ya malamulo. Anthu atikhulupirira ndiye apa tikuonesesa kuti inuyo ngati anyamata, ana anu, azukulu anu akamazawerenga zimene zikulembedwa pano pazi azizawerenga zinthu zolondola osati azizangowerenga zinthu zosadziwika bwino zoti anthu achewa amene amakamba zimenezi m'parliament amakamba mwa mtundu wanji chifukwa zimene zija zilibe umboni. 2 lamulo likunena kuti ngati munthuyo wapereka funso kuzera mwa njira imene ija kuboma ayenera ayankhe, sanayankhe iwonso ngati sabweretsa umboni zikutanthauza kuti nkhani yonse ija mu ndondomeko ya Hansard ichokamo, sizawerengedwanso, palibe amene azayipezemo. A Chaponda adauza Nyumba ya Malamulo Lachitatu kuti bungwe la nrb likupanga ziphaso zatsopano za unzika ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yofuna kubera chisankho cha chaka chamawa aphungu a mbali yotsutsa boma atakayendera malowa. Mu nkhani zina, boma likulingalira zokhazikitsa thumba lapadera lothandiza pa ntchito yomanga nyumba komanso mabwalo a milandu mdziko muno. Nduna ya zachilungamo a Titus Mvalo yanena izi pamene imayankha mafunso kuchokera kwa aphungu ena ku Nyumba ya Malamulo. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Izi tikuzidziwa, ndiye tikufuna kuti m'budget imene ibwere chaka cha 25 2026 tiike mndondomeko yoti pakhale special line yeniyeni yongokhudzana ndi nkhani yomanga makhoti kapena kukonza makhoti ndi manyumba makhoti amene agumuka kapena sali bwino. Komanso kwathu ku Ministry of Justice ndi mwayi kuti tindiso ndi program ina timati Chilungamo Program. Imeneyi ndi program ina kuti afuna kuti anthu azikhala ndi kuthekera kufikira makhoti mosavutika. Mmene momwe ndalama ndiyochepa kwabe, ndalama inaita kuthandizapo apa ndi apa, akuthandiza iwo, afuna athandize Ministry of Justice yathu komanso a judiciary amene ali nake makhoti komanso a Legal Aid ndi a police. Ndiye tikukambirana nawo kuti mwina tipeze chithandizo kuti ngati zingatheke kuti zina ndalama zikathandizire kumanga makhoti ena kapena kukonza makhoti amene sali bwino. Aphunzitsi opitirira 73,600 alembetsa mukalembera wa bungwe la Teachers Council of Malawi. Izi zikudza pamene kwatsala masiku owerengeka kuti bungweli litseke ntchito yolemba aphunzitsiwa mukaundula wake. Bungweli likufuna kulemba aphunzitsi pafupifupi 100,000 pofika pa 31 Disemba chaka chino. Patience Lunda akufotokoza. M'mawu ake, mkulu owona za maphunziro kuti akuperekedwa abwino ku unduna owona za maphunziro, a Gordon Msilimba, anati kupatula kulembetsa aphunzitsi, iwo akuperekanso ziphaso kwa aphunzitsi ndipo ati kufikira pano apereka ziphaso 32,127. A Msilimba ati pali kuthekera kuti safikira mlingo omwe anayika popeza aphunzitsi ena akuchedwa kulembetsa, zomwe zimapangitsa kuti makina awo a intaneti azichulukidwa. Chinthu chinthu chatsopano, sikumvetsetsana kuyambirira kunali kovuta. Kuli phindu lake ndi chani, anthu samazindikira, komanso anthu ambiri, aphunzitsi ambiri amafuna kuti alembetse kumapeto kwa ndime. Kalemberayu akufikira aphunzitsi aku pulaimale, aku sekondale, aku sukulu zosula aphunzitsi komanso alezi. Mwezi wa Septemba chaka chino, undunawu unaonjezera masiku akalembera kufikira mwezi wa Disemba ndi cholinga choti aphunzitsi ambiri alembetse. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition, a Benedicto Kondowe, anati kuchedwa kulembetsako kutha kukhala kuti aphunzitsi ena sakumvetsa kufunika kwa kalemberayu. Nkhani yoyamba mwina ndi kusavomereza udindo wa Teachers Council of Malawi, because tikabwerera mbuyo pang'ono, aphunzitsi ambiri amasusa ndi ndondomeko zimenezi, zimene ndi ndondomeko zofunikira kwambiri. Komanso gawo lina ndikunena kuti mwina aphunzitsi ena sakuzindikira kufunika kolembetsa mayina awo ndi nthambi imene. Khonsolo ya aphunzitsi inakhazikitsidwa kuti iziona kalembera, kupereka ziphaso komanso kuonesetsa kuti maphunziro akuperekedwa abwino. Khonsoloyi inakhazikitsidwa chaka chatha. Mtsogoleri wa dziko lino, a Lazarus Chakwera, wadzudzula mabungwe omwe saboma kuti sakuonetsa chidwi cholondoloza ntchito za boma. A Chakwera akuti izi zikutanthauzira kuti mabungwewa sakuyimirira Amalawi. Iwo ati mabungwewa atamagwira ntchito zawo molondola, atha kumadzudzula ngati pakuchitika katangale. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. A Chakwera anayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Katoto ku Mzuzu pamwambo wokumbukira umodzi mdziko la Malawi. Pano ife aboma tili mkati mogawa chimanga kwa Amalawi okwanira 5.7 million amene chimanga chawo chinawonongeka ndi ng'amba, ndipo ntchito yogawa chimanga chimenechi ni ntchito yotukula miyoyo ya Amalawi. Koma mdziko muno ma CSO mwanguti du ngati kuti simukhudzidwa ndi kayendetsedwe ka ntchito imeneyi. Koma ngati muli ndi chidwi chowayankhulira Amalawi, mulondole chimanga chomwe tikugawachi kuti kodi chikugawidwa mwachilungamo, kuti Amalawi mukuwayankhulirawo akulandiradi. Zitsatireni. A Chakwera anati tsikuli limathandizira kuti Amalawi azindikire kuti ndi amodzi posatengera kuti amapembedza kuti ndachipani chanji komanso ndamtundu uti. Komabe kumwambowu kunalibe azipani za ndale zotsutsa, omwe anati boma likuchita utambwali pothana ndi mchitidwe wa ziwawa omwe posachedwapa zachitika ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Poyankhulira magulu azipembedzo, Father Mark Mkandawire kuchoka ku Public Affairs Committee anati achinyamata ali ndi udindo waukulu othandizira kuthetsa mikangano komanso kubweretsa mtendere mdziko pomwe sakugwiritsidwa ntchito pobweretsa chisokonezo. Yemwe anayimirira achinyamata kumwambowu, Amwalida Theu, anati dziko la Malawi muli achinyamata ochuluka koma akupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Your Excellency, I would like to implore upon all political parties to stop the misuse of their youth wings. Mawu ake, wapampando wa Center for Multiparty Democracy, a Elias Chakwera, anati ali ndi chikhulupiriro kuti atsogoleri a zipani za ndale agwirana manja ndi cholinga choti dziko la Malawi likhale ndi chisankho chopambana chaka chammawa. It is our hope that political parties and all Ndi chikhulupiriro chathu choti zipani za ndale zilimbikitsa mtendere omwe uzathandizire kuti chisankho cha chaka chamawa chizakhale chabata komanso mtendere. And fair in 2025. Mwazina, kumwamboku Kunali mapemphero komanso magule osiyanasiyana osonyeza chikhalidwe cha Malawi. Akatswiri adzudzula President Lazarus Chakwera ati polephera kufotokoza mwachindunji za zokambirana zofuna kuyamba kugula mafuta a galimoto kuchokera mdziko la United Arab Emirates. A Chakwera anali ku Abu Dhabi kumene amachita zokambirana ndi akuluakulu a boma a dzikolo zokhudza malondawa. Isaac Salima wadza ndi nkhani yonse. Khumbo la dziko lino lofuna kuchita mgwirizano ndi dziko la United Arab Emirates pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta ikuoneka kuti sikhala yapano. Mmene amayankhula ku mtundu wa Malawi Lachitatu madzulo, mtsogoleri wa dziko lino a Chakwera anati nthumwi zochokera ku Abu Dhabi zifika mdziko muno mwezi wa mawa kudzamalizitsa za ndondomekoyi. A Chakwera adafika mdziko muno Lachiwiri pamene vuto la mafuta a galimoto layambiranso kuvuta kwambiri. A Chakwera alonjeza kuti adzawafotokozera Amalawi zokhudza ndondomekoyi mwezi wa February chaka cha mmawa. Sabata ziwiri zapitazo, mtsogoleri wa dziko linoyu adafotokozera Amalawi kuti akupita ku Abu Dhabi kukakambirana nkhani yokhudza kagulidwe ka mafuta ndi dzikolo, imene zikatheka ichititsa kuti dziko lino lisiye kumagwiritsa ntchito madobadoba likamafuna kugula mafutawa. Koma mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi a John Kapito ati mtsogoleri wa dziko linoyi sadakhazikike pa zimene adalonjeza Amalawi sabata ziwiri zapitazo. Kuti mmene akubwera amatiuza kuti zinthu tsopano zayamba kuyenda bwino, padzakhalanso kuti palinso zoti tizikambirana, chifukwa choti chimene anapita kunjako chinali choti akakambirane. Amatuliranso kuti anthu ananyamuka kupita uko ndi anthu osachoke choke uko azibwera kuno. Nkhani yake yomwe yomweyo, kuti ndi nkhani yovuta motani kunena kuti anthu sangagwirizane pamene akumana? Amene amatsata bwino nkhani zokhuza mafuta komanso zina zokhuza mphamvu ya magetsi, a Kandi Padambo, ananena kuti Amalawi akuyenera kudekha malinga ndi kuti nkhani ngati izi pena zimatenga nthawi yayitali. Ina tisafulumire msanga kuti tinene kuti zinthu zili zothandiza kapena zosathandiza, kapena kuti ulendo unali wothandiza Malawi kapena osathandiza. Chomwe ndinganene nkunena kuti mwina ineyo, malingana ndi experience yanga ndili mu sector imene ya energy, ma negotiations kapena kuti kukambirana kwa zinthu mwina zimatenga nthawi. A Chakwera mukuyankhula kwawoku adafotokozanso kuti asankha a Vitumbiko Mumba ngati nduna yoona za ntchito kulowa m'malo mwa Agnes Nyalonje amene atula pansi udindo wawo. Mtsogoleriyu adafotokozaponso mmene dziko lino likuchitira pa nkhani yokhuza kugawira anthu chimanga malinga ndi vuto la njala limene lidakhuza anthu ena mdziko muno. Sukulu zophunzitsa alimi aziyamikira popereka mwayi kwa alimiwa kuti aphunzire ulimi wamakono. Bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Mdooko wanena izi pamene alimi 150 amdera la mfumu yayikulu ku Nthembwe mbomali amaliza maphunzirowa. Serina Tambula wadza ndi zambiri. Alimiwa tsopano akuyembekezeka kukagwiritsa upangiri umene aphunzira ku madera amene akuchokera pofuna kupititsa patsogolo njira zamakono za ulimi komanso zosamala chilengedwe ndi nthaka. A Mdooko ati alimiwa akuyenera kukasintha zinthu ku madera amene akuchokera. Mlendo olemekezeka pa mwambowu anali wachiwiri kwa wapampando wa khonsolo ya Blantyre a Montfort Phalula, ndipo iwo akufotokoza kufunikira kwa alimi kukhala ndi luso lotere. Pa zimene tinabwerera kuno makamaka ndikuzalimbikitsa anthu amene achitenga nawo gawo ngati azilangizi a ulimi kuti pa zimene aphunzira azigwiritse ntchito kuno kwa ku Nthembwe kuti dera lipitirire kutukuka, malingana ndi kuti a MWASIT anayamba kale kugwira ku ntchito yawo yabwino apa nkumalizitsa kuti afike kumapeto kwa zaulimi. Anaphunzitsapo za kasamalidwe ka nthaka kuti isakokoloke ndi madzi, anakhala akupanga zimenezo. Pano akupanga za malimidwe, kuti kodi tingamalime mbewu zanji kuno kuti tichite bwino malingana ndi kusinthasintha kwa nyengo mmene zilili. Ndipo mmodzi wa alimi amene amaliza maphunzirowa ndi Alois Juliano amene akuchokera mdera la ku Nthembwe. Zikutiphunzitsa kuti tikhale osamala chilengedwe komanso kubweza mizerako. Zikutiphunzitsa kuti tikolole madzi moyenerera, komanso taphunzira kuti ndowe tidzigwiritsa ntchito kuyika m'mapando zomwe zimasamalanso chinyezi, timasunga chinyezi. Izi zikutheka pansi pa ntchito ya Malawi Watershed Improvement Program, MWASIP. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi zikangotha izi. Zaumoyo mboma la Blantyre ati mgwirizano wawo ndi anthu akudera Wapititsa patsogolo ntchito za umoyo mbomali. Iwo anena izi pamene ofesiyi yachita bwino kuposa maboma onse mdziko muno chaka chino. A Chris Banda ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesiyi ndipo akufotokoza. Ngati council, pa assessment imene amapanga anzathu a local government, imene imatchedwa kuti Local Authority Performance Assessment, yoonetsetsa kuti kodi ma councils akugwira, ma council akugwira bwanji ntchito, adaona kuti ife tikuchita bwino ndipo tidakhoza mbali zonse zimene iwo amayang'ana. Makamaka mbali zimene amayang'ana, amayang'anitsitsa kuti kodi ifeyo pa nkhani ngati yoyitanitsa mankhwala kuti azipezeka mzipatala mwathu tikuzipanga bwanji, ndipo zidaoneka kuti timazipanga mwaukadaulo mu nthawi yake, komanso kuonetsetsa kuti kodi zipatala zathu zimene zatizungulira m'Blantyre muno tikuziyendera, mavuto amene ali kumeneko tikuthana nawo, ndipo zinaonetsadi kuti ofesi ya zaumoyo mavuto amenewo ndithu ifeyo tikuonetsetsa kuti tikuthana nawo. Komanso adayang'ana pa mgwirizano umene ulipo pakati pa ofesi ndi anthu akudera, chifukwa anthu akudera amafunika akhale ndi gawo pa zochitika za ofesi ya zaumoyo. Adayang'ananso kuti kodi kumbali za akatemera tikuchita bwanji, makamaka akatemera ana, zimene zidaonetsa kuti ifeyo ndithu katemera wa ana tikuchita bwino, chifukwa kuti ana ambiri ndithu akulandira akatemera yense. Apolisi ku Blantyre amanga mayi wina pomuganizira kuti amachitira nkhanza mwana wake womupeza wa zaka 3. Izi zikutsatira zithunzi za mwanayu zomwe anthu ena akhala akugawana m'masamba a mchezo. Isaac Salima wadza ndi zambiri pa nkhaniyi. Anthu akhala akugawana zithunzi zimene nzochititsa mantha za msungwanayu amene akuoneka ali ndi mabala komanso zipsera thupi lake lonse. Malingana ndi mkulu wa polisi ya South Lunzu mu mzinda wa Blantyre, a Patricia Njawire, mayiyu wakhala akuzunza mwanayu pamene bambo ake apita ku ntchito. Mayi ake omubereka mwanayu, amene amakhalira ku Machinjiri kwa Alizeo, adatifotokozera kuti adali ozizidwa pamene apolisi adabwera ku nyumba kwawo kudzawatenga kuti akamuone mwanayu ku polisi. Iwo ati adasiyana banja ndi bamboyu kotero kuti adakakamira kuti atenge mwanayu. Ati amakhala amamusungira mukhola la agalu mwana, kumanena yekha amayi ake, ndikumatenga zisekelero nkuzimamuotcha thupili, ndikumamubaya ndi misomali mwana wanga wazaka 4, nkumamubaya bambo ake akuona ndi maso. Mwana kukhala ngati wamalazimasi. Mwana ananditengera ali status yabwinobwino, ine kukhala ngati chitsiru. Ine mwana wokhala wanga ndikuvutika inde ana amene anandisiyira ndimadyesa, ndipo ndinakanira ine. Ndipo amene amakhala pafupi ndi kumene mwanayu amakhala, Aufulu Banda, amenenso ndi amene adakanena nkhaniyi ku polisi, ati adakhuzidwa ndi mmene mwanayu amazunzikira. Ndiye tinamtenga mwanayo ali mabala okhaokha fresh, onena kuti mama wawo amankoka mwanayo kuti amuuze kuti adzuke akasambe. Ndiye mwanayo chifukwa cha ululu umene amaumva, apeza kuti mwana anachedwa kudzuka, ndiye anakankwakwaza umene kuchokhala ngati kuti ankhula mabala okulu, ndiye kumveka jozi teti timvule mwanayo, kupeza magazi okhaokha iwe. Ndiye tinangompyerano mtima kuti ife ndife anthu obereka, uyu sangayenere kumpanga mwana zimenezi. Nkhaniyi idalowa ku bwalo la milandu la magistrate mu mzinda wa Blantyre pamene woganizidwayu, Alinda Litala, awatulutsa pa belo ndipo ikuyembekezeka kulowanso m'bwaloli sabata yammawa. Ogwira ntchito ku Escom awalimbikitsa kufunika kokhazikitsa njira zina zopezera ndalama kuti asadzavutika akadzapuma pa ntchito. Mkulu wa kampaniyi, a Kamkwamba Kumwenda, wanena izi pamwambo otsazikana ndi Akite Chingota amene apuma atagwira ntchito ngati ofalitsa nkhani ku kampaniyi kwa zaka pafupifupi 20. Daniel Zimba walemba lipoti ili lomwe akuwerenga Benadeta Chiwandamiya. A Kumwenda ati ndi zodandaulitsa kuti anthu ambiri amakomedwa pa ntchito ndipo amayiwala kuti tsiku lina adzapuma. Choncho iwo apempha ogwira ntchito ku bungwe la Escom kuti atengere chitsanzo cha Akite Chingota omwe akhala akugwira ntchito modalirika ndi mokhulupirika. Zofunika kwambiri kuti anthu okhala pa ntchito nthawi zina kumakhala kutayirira. Kukhala pa ntchito azidziwanso kuti tsiku lina adzachoka mu Escom. Escom timagwira ntchito, timakhala na benefit ndi ena kumene tikapita sizimakhalapo. Ndi timauza anthu kuti mwachitsanzo chimene munthu amapanga akakhala pa holiday, chomwecho atizapange akasiya ntchito ku Escom. Ndi timalimbikitsa kuti mupadera azikhala ndi china chopanga, kaya ndi business, kaya ndi kaulimi, kuti akasiya ntchito ku Escom kuno sakhale chipsinjo kwambiri ya kuti akathe kupitiriza moyo wawo. Poyankhulapo, Akite Chingota anati ndi okondwa kuti kampaniyi inawalemekeza ndi mwambo otsanzikana nawo. A Chingota ati iwo tsopano ayika chidwi chawo pa ulimi. Ineyo tu ndachiona cho chinandidzidzimutsa. Sindimadziwa kuti andikonzera ulemu wotere, iyayi. Ine mmene ndimabwera nandiuza kuti iyayi, mukapanga exit interview, ndipo chimenechi chandipasa chimwemwe chifukwa chasonyeza kuti anthu akundiganizira. Ayi ndithu, ndizoonadi, ndikachoka m'Escom pali zambiri zochita, pali zambiri zochita. Choyambirira pali ulimi, ndingangopitiriza basi kulowa ulimi ndithu, kwinako zizikabwera zochitika. Pamwambowu anthu ogwira ntchito ku kampaniyi anapereka mphatso zosiyanasiyana kwa Achingota. Pamene panso ndi pamapeto pa nkhani zathu, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa amupatsa masiku 2 kuti apereke umboni pa nkhani ya ziphaso zaunzika. Mabungwe omwe saboma akuadzudzula kamba kosaonetsetsa.